kunst on ju väga lai mõiste ja selle all ongi meil praegu peidus kolm eriala: maal, graafilised kunstid ja installatsioon, skulptuur. Loomingulise hariduse taust, ma arvan, on üks vaimule ja tervisele kõige kasulikum treening, mida üldse endale saada elus. Mulle meeldib, kui palju karnevali on skulptuuris. See pea tegema mingit kujukesi ja asju. See on kõige laiem, ma tunnen, nendest erialadest. Teised võivad vastu vaielda mulle loomulikult. Meile nagu antakse kätte see baas või teadmine, et mis on graafik olemus, ja siis meile antakse see vabadus leida nagu oma tee või viis, kuidas seda kasutada. Et ma leian, et see on nagu see, mida ma otsisin. Mind köidab maali eriala juures see, et lisaks maalimisele on õppeprotsessis palju arendavaid taktikaid, kuidas panna õpilast analüüsima ja mõtlema laiemalt kaasaegse kunsti peale. Esimesel aastal õpitakse esimene semester siis kõik koos. Saadakse ülevaade, mis üldse on skulptuur, installatsioon, mida tähendab graafika, mis moodi maali saab tänapäeval teha ja tõlgendada. Poole õppeaasta pealt siis juba teine semester spetsialiseerutakse siis ühe eriala juurde natukene rohkem. Kõige meeldejäävam osa õpingutest on lihtsalt suhtlus ja käid ringi ja vaatad, kus keegi tegeleb millega ja ütleb, et, noh, et tule vaata seda, et mis sa arvad. Meil on hästi toredad õppejõud ja õpilased kõik ja see suhtlus, oma loome protsessi jagamine, et see nagu aitab nii palju kaasa või annab nii palju. Kõige meeldejäävam osa on olnud ilmselt kooli väljasõidud Mohni saarele. Seal me observeerisime loodust ja kirjutasime veidi poeesiat ja siis maalisime. Teiseks reisiks oli Veneetsia Biennaal. See oli nagu minu jaoks kõige värvikam sündmus Eesti Kunstiakadeemias õppimise jooksul. Õppekavale kunst ootame õppima võimekaid inimesi, kellel on huvi kunsti vastu, ja kindlasti inimesi, kellel on aega ja võimalust kolm aastat väga põhjalikult süüvida siia õppekava ellu. Ja sisse saamiseks vaadake ära kõik näitused, mis on võimalik. Samuti googeldage, vaadake, milline kunst teile meeldib, ja siis mõelge, et miks teile just selline kunst meeldib. Kui on vähe töid, mida portfooliusse panna, siis nüüd iga päev üks või kaks teost, et see vabastab, sest et kui tahta teha üks tõeline kuldmuna teos, siis on väga raske ühelgi päeval alustada. Et see on ikkagi täiesti igapäevane töö, mida tuleb teha. Uutele sisseastujatele ma võib-olla ütleksin nii palju, et ei pea muretsema sellepärast, kui ei ole varasema trükikogemust või ei pea tundma graafika ajaluga või midagi. Selle kõik sa saad ikkaast. Põhiline asi, mida oleks vaja, on lihtsalt puhas huvi. Et huvi graafika vastu, huvi selle meediumi vastu, huvi üldse maailma vastu. Sest ma ütleks, et millest muus siis kunst sünnib, kui sellest, mida meie maailmast uvastame. See ei ole kerge otsus hakata kunstnikuks. See on väga nõudlik elukutse. Võib-olla selleks, et hellu jääda, peab kunstnik suutma ka kõrvalt midagi muud teha. Aga ükskõik mis erialaga inimene, kes tegeleb loominguga, olgu ta siis poliitik, olgu ta poes müüja või õpetaja, kui ta suudab mõelda loome kategooriates, siis ta elu on hästi elatud.